Naimbag nga orasyo amin gagayam ken kakabsat. Agyamanat iti saan yo apanang liway, apanagdingeg kadagitikan kantak. Siyak apo ni Brian Agustin, anak imbagi iti YouTube channel Brian Altea. Kat pagyamanak met daytoy nagaget unay nasingpet ken na anus agayem tayo ni Mr. Benigno iso na apo iti nagtukar ken nang arrange iti kanta kana paulwan nanumu a pamilya. Salamat gayem sapay kumata saan ka ama ni Mr. Benigno apo ket nalaing naanos nagagayat nga pianista. Mabalin nyo lang apo nga mapanpasyaran ditoy Balili kilometer 5 Lat Trinidad Benguet. Ada iso na dita nga agmas masahi dita sango ti BSU Co-op Building. Ket kablaawak met dagiti pamilya dita Flora Apayao ditoy La Union. Naimbag nga orasyo amin kastameten dagiti kakadwa tayo nga masahista ditoy La Trinidad, dita Baguio City, dita Dagupan, ken iti naduma-duma nga luglugar. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ket no saan kayo pa'y nakapag-subscribe iti YouTube channel, biro kanyo lang iti YouTube channel Brian Altea at like, share, and subscribe. Pamilya anak tauda na pobre laeng ken marigriga manalon laeng dagiti naganak kanya nanumulaeng iti ingkam panagbiag bayat di dadakkel ko bilin-bilin dagdatatang ko imbag bagadang rintundo makelak agadalag tapunyap to agrigat adu nga uyaw pinagpasaran mi gapula inta na pobre kami adu nga umsit nang ikan mi gapula inta na nubu kami gamitan na ragpatkot balaygi rimang ay meten panagbiag mi gapud kakit tatatangken na nang ku naturi ko ti arapap saran mi gapula inta na pobre kami adu nga umsit nang ikan mi gapula inta na nubu kami ngem itan na rakpatkot balaygi rimang ay meten panagbiag mi kaput kaget tatatangken na nang ku datong ito ti arapap pamilya anak tauda na pobre laeng ken marigrigat mandanon laeng dagiti naganak kanya nanumulaeng iti ingkam panagbiag ket bayat di dadakkel ko bilin-bilin dagdatatang ko imbag bagadang intundo makelak agadalag tapunyap to agrigat adu nga uyaw pinagpasaran mi kapula inta na pobre kami adu nga umsit nang ikan mi kapula inta na dubu kami yamitan na ragpatkot bal
gagit at tatangkid na